Yok olacaksınız. Sizden geriye sadece zulüm kalacak. Sonra da sağa sola saldırıp kuduz köpekler gibi kendini dişleyerek yok olacak senin kurduğun devlet. Umarım ki o kuduz köpeklerin saldırdıkları arasında anan Hayme, ağabeyin Gündoğdu ve hatunun Halime yoktur. Avradını da kendin gibi savaşçı seçmişsin. Elimizden kurtulup dayın Korkut'un obasına sığındığını öğrendik. Ama neye yarar? Selçuklu hanedanından Halime Sultan en fazla birkaç gün daha yaşar. Şansı varsa bir kış daha. Eğer düşmanımız olursan, er ya da geç bu acımasız savaşın kurbanı olacak. Avradın da tüm sevdiklerin. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Gayrı bu kılıç evladınındır. Getirin. Kızım.